Hola gente, ¿cómo están? Aquí está un nuevo video mostrando cómo tener este fondo hermoso. Que no ven nada, no ven nada, por favor, no vean. Pero aquí, en este video, vamos a mostrarle cómo tener este fondo hermoso que me encanta, de cualquiera. Y ahí abajo del video le voy a dejar el link, ¿ok? Empecemos. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Bueno, aquí llegamos de nuevo. Aquí tengo el link del wallpaper en game gratuito. Aquí, si entran en el link que le voy a mandar, no sé si se lo va a cargar rápido o no, pero ahí. Entonces ahí se le carga automáticamente, pero ya que le dejo otro link que puede, ¿cómo se dice? ¡Ah! Que puede poner después, ahí le digo. Entonces lo cargan. Como yo ya lo tengo cargado, me vengo para acá. Aquí te va a salir una maldita carpeta eso del WinRAR. Lo cliqué y luego si queréis lo extraí y ahí está, te sale esto. Lo apretáis. Por un momento tenéis que apretar el instalar, decir lo que sea, o sea, apretáis cualquier aceptar. Y después ya tenéis la cuestión de la página. Ahí lo veis, te va a salir acá, mira. Te metí acá, te va a salir lo que sea acá, mira. Y si su computador está muy caca como el mío, bájale las resoluciones como acá, mira. Se meten al ajuste y déjanlo en bajo. O lo que sea, ustedes hagan lo que sea. Pues yo lo dejo en bajo, ¿ok? Entonces como ustedes no van mucho a esta cuestión, ¿ok? O sea, van a salir, ¿cómo se dice? Este, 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 este y este. Y algo más, este y ese. Y este y esto. Todos los que he marcado son esos que van a estar. Y esto también. Y este también. Ok, pero esos van a estar aquí como normales. Y si queréis más, como si se mal wallpaper que se muevan, te meto el link que yo tengo acá. Y tengan cuidado aquí, me imagino que de 18 años, tengan maldito cuidado. Es que esto es turbio, loco, esto es turbio. Ya, aquí escriban lo que quieren, lo que buscan. Entonces, por ejemplo, no sé, busco Fornite. Buscáis, explorar wallpaper ya. Buscáis, te sale cualquier cuestión. Y no sé, no te decidí ninguna. ¿En serio? Es que yo voy a elegir el de Thanos, ¿ok? Y si elegí cualquiera que queráis que te guste, apretáis el link. Ahí lo copié el link, te metí a la página que yo te dejé ahí en el link. Digo muchas veces el link. Ya, Team Word. Ahí pone el link, pone el... ¡Otra vez! Dale. Pero ahí, mira. Esperáis que se cargue. Esperáis. Vamos lento. Y español sí. Y aquí te va a salir. Entonces te va a decir cuánto pesa, cuánto vistazo tenido, cuándo lo crearon, la actualización, los suscritos y favoritos. Entonces tú le descargas acá. Le vais. Ya, y aquí hay acá y te va a salir un link. Si no te sale nada porque tenés que repetirlo. Ahí te van a decir descárgalo de nuevo. Lo cliqué y te sale. Entonces te va a ir rápido. No sé cómo lo voy a decir tú, pero yo lo dejo así. Espera que se te gaste. Todo lo gigabytes que perdí. No muchito, pero ahí. Lo cliqué como yo tengo el WinRAR. Lo ponía acá. Esto lo dejáis tranquilo y tú el WinRAR que está acá lo dejáis en donde queréis. Yo como tengo una carpeta agregada ya. Entonces te metí a la página, te metí al proyecto, al default project, y te van a salir todo lo que tenía aquí de video. Entonces te metí acá, lo agregáis para ver, lo poní nomás y listo, ya está listo. Te metí de nuevo acá, cambio el fondo, lo hago rápido, si entonces aquí te sale, ¿ven? ¿Lo ven? Lo cliquean y ahí está. Algunas imágenes se petea, algunos tienen sonido, no sé por qué, pero yo le voy a subir a ver si tiene sonido. No tiene, ¿ok?
Así que aquí llegamos, pues, gente. Espero que les guste el video y que se asombren con el fondo que les guste.